Pelabuhan kami di Kota Nabire ini, pelabuhan feri masih rusak dan mohon Bapak Presiden perhatikan waktu dekat supaya penumpang yang ikut beserta anak buah kapal merasa aman. Kita ada satu anggaran untuk membangun terminal beroperasi. Sebagian sudah kita bangun. Jadi efisien banget. Prosesnya tuh kita kasih 1 tahun. Dan saya sudah sampaikan, kalian punya yang itu kita berpikir bahwasanya mereka dilatih harus melalui kompetisi. Saya sudah sampaikan kemarin. Presiden mengenai pelabuhan kami di Kota Nabire ini, pelabuhan feri masih rusak dan mohon Bapak Presiden perhatikan waktu dekat supaya penumpang yang ikut beserta anak buah kapal merasa aman. Juga Tahun depan saya bangun dah. saya mengharapkan Kuda Serubawi mengharapkan mewakili penumpang-penumpang dan anak buah kapal seluruhnya mengharapkan tahun depan sudah selesai. Ini kan umum. Mama bilang feri itu di sebelah. Bagian dah. Ini Pak Menterinya ada udah. Ini untuk saya bangun ya. Mister Rubawi Budaya Teni mengharapkan waktu dekat selesai. Saya yang bangun nanti ya. Tahun depan kasih. ini, tahun depan kan tinggal 1 tahun selesai. tinggal 2 Ya. minggu. Ya ini apa? Yang pertama untuk kargonya tahun depan ini 2018 akan dimulai, diperbaiki, dibenahi, dibesarkan, termasuk nanti untuk terminal penumpang. Dan juga akan dikerjasamakan dengan swasta yang di sebelah sana akan dikerjasamakan dengan swasta, udah. Sehingga betul-betul ini menjadi pelabuhan bagi berapa 6 kabupaten di sekitar Nabire. Nah, saya kira kalau itu dikerjakan, saya kira semua akan bertumbuh pada pelabuhan di Nabire ini dan kesebar ke kabupaten-kabupaten di sekitar Nabire. Oke, tadi malam juga bupati-bupati sudah bertemu dengan kita. Intinya ingin Nabire ini menjadi kayak airport kemarin juga menjadi hub, di sini juga sama. Ya ini satu menjadi satu desain besar yang telah dimulai kerjakan oleh Kementerian Perhubungan. Tetapi memang kan banyak sekali pekerjaan besar yang masih belum kita kerjakan. Satu persatu kita selesaikan. Ya, yang paling penting menurut saya satu, swasta mau masuk ke sini itu bagus. Tadi ada swasta yang mau masuk ke sini, membawa ro-ro sendiri, kemudian membawa crane sendiri, saya kira itu bagus. Artinya sudah ada minat, itu bagus. Yang kedua, nanti fasilitas-fasilitas di sini yang kurang-kurang itu urusannya di Kementerian Perhubungan. Kalau ini sudah bisa berpartner, berjalan bersama, swasta masuk itu artinya hanya satu, bahwa secara bisnis masuk ke Nabire ini visible. Apanya? Saat ini nggak ada. Tapi nanti akan mesti ada sebuah usaha dari swasta itu untuk juga membawa produk dari sini yang bisa keluar. Kalau enggak itu mungkin bisa nggak untung. Masih hitung-hitungannya seperti itu ya. Tadi saya tanya Pak Bupati, apa sih produk yang bisa dibawa dari Nabire dan sekitarnya untuk masuk baik ke Makassar, baik ke Surabaya atau baik ekspor. Saya kira ikan, apalagi Pak Bupati? Jeruk. Jeruk,
bisa kayu, masuk kayu juga dari rumput sini bisa, laut, pisang, sayur-sayuran. sayur bisa dari sini. Saya kira banyak peluang sehingga sekali lagi swasta melihat visible.